Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja argwá hóbor loi házir ói giyí, zibá mazé onorá cúruttún Turkir de Israel babote ekkán report asé, yián hoiyúm, yar baade añí onorá Gazar babote beca beci zoruri hóbor ókkol ar beci sintar hóbor ókkol asé bái, onorá añí detail hoiyúm, ahér foijjonto hámaka sai zaiba. Toi fura cúrut onorá ziyán dekó bái, report yián óilde Turkir de Israelor torfóttu, Turkir torfóttu zibá Turki asé, haze Turkir sorkaror torfóttu hoiyé de zibá endilla Israelor torfóttu lattat mazé, Siriyar mazé hámla ókkol aijjó foijjonto gorát asé bái. Foóila na Iranor support, Iranoré support goré dilla sorkar accíl, zibá Assador sorkar accíl. Ehón to zibá sorkar asé Julani. Toi íba to honó Iranor support nogoré, Iranoré. Hátiyar ókkol Hezbollah group ókkol ané de ín dóri felar. Israel edde Amerikaye zendilla hoó endilla soler. Toóu Siriyar uore hámla kiyólla gorér Israelor torfóttun? Toi bái, hás gorí ehón Siriyar mazé zibá asé sorkar íba óilde beci óilde Turkir supporter. Mane Turkiye zeén hoó endilla soler de endilla sorkar. Ótolla buli bái, ze lattat mazé endilla Siriyar uore Israelor torfóttu aijjó foijjonto hámla ókkol gorí zadde asé, endilla direct razdánat foijjonto hámla ókkol goré, endilla lattat mazé aijjó foijjonto. Te tun amar Turkir torfóttu yar age beca beci mana goijjé de asé Israelore, kintu Israele bilkul no mane bái. Toi aijja abar Turkir torfóttu hoiyé de onorá report mazé, endilla Turkir torfóttu hoiyé de mane zin endilla Siriyar mazé lattat hámla ókkol gorí zar Israele, ín óilde Turkir uore hámla gorér. Hon kiyólla hoilé, ehón Turki Siriyalla bóli zin gorá foré bekkín Turkiye gorér de. Mane military budget ók, illa support gorá forok, hátiyar diya forok, mane zetó illa ham ókkol asé Siriyalla bóli gorá forer de asé, ín bekkín Turkiye gorí de tolla bóli óre. Toi zin Turki illa Siriyar uore hámla gorér, mane Turkir uore hámla gorér de gorí, ke zibá asé, illa Turki, mane illa Turkir uore, mane Turkir loi lorai goríbolla bóli, endilla single en hoiyóre hoiyé, mane single dedde. Israele Siriyar mazé hámla gorí óre Turkire single dedde. Lorai goríbolla bóli, Turkir loi lorai goríbolla bóli single dedde, en hoiyóre Turkir torfóttu hoiyé bái. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr report kiyólla hoilé bái, Turki ze zagar mazé asé, e zagar mazé Israele hámla gorér mane, ete sóiyi no ki Turki asé de yián hoi fari baade de bái, e zagar mazé Israele hámla gorér mane, Turkir loi bazibolla bóli kucíc gorér de, war goríbolla bóli kucíc gorér de, single dedde, en hoiyóre bái, Turkir torfóttu hoiyé bái. Toi bái, Israelor torfóttu ziyán ham gorí zar, ehón Siriyar mazé hámla gorí zar de, hámla ziyán asé bái, ene ehón Siriyar mazé fura fura ehón honó Iranor supporter nai. Ar te mazé zodi Iranor honó, mane illa honó involve nai, Iranor honó military nai, Iranor Hezbollah group or manúic nai Siriyar bútore. Toi sás sás zin asé ehón sirif zibá Julani asé, ehón sorkar asé, ítar public asé, ítar sorkar asé. Te ei hámla ókkol gorér mane, illa Turkir uore hámla gorér fán óibo, en hoiyóre hoiyé de. Toi bái, añí onorá yá ziyán hoiyúm yían onorá fúniyóre onoráttu beci sinta laibo bái. Kiyólla hoilé bái, ziyán dhoraitlam onorá añára hás gorí onorá zine dhoraitam yían ói aiccé bái, onorá só report or mazé Al Jazeera report bái. Folostinor fuain ókkol zun asé bái, ín ehón Israele fura fura hámla bon gorónor zoriya, Israele Gazar mazé hána bollok gorí félai de aijja 2 mac 50 din lóti ói zargói, illa e bollok gorónor zoriya bóle bái, ehón Gazar mazé mora cúru óiye búkkor zoriya. Búkkor zoriya manúic ókkol mora cúru óiye, hánar búkkor zoriya. Toi bái, onorá to hoi faro, uggwá manúic uwá 41 din tái fare. Toi bái, aijja 50 din lóti zodi honó hána gorí no dóile, toi zin tura mura accíl, tará ín hái fere honó boitta foran basail. Kintu ehón report ziyán aiccé, onorá motó dekóra bái, report yían dekí añáttu bái hás gorí dil sáf gorí báñgi bái. Búkkor zoriya ehón manúic mora ba cúru ói giyé bái, report yían aijja 45 din, 50 din bade aiccé de muntu na. Kintu Israelottú hána bon goijjé hoddé to beci age fúinni, kintu asté asté hána furar, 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 onorá report ókkol di aiccé, kintu onorá aijja report yían sóiya bái. Hána tóile bilkul furai giyé de buzá giyé, beci age lóti hána furai giyé. Te ehón Gazar mazé hána furanor zoriya manúic ókkol, hána gólitou no donor zoriya ekdom. Te bái, aijja report or mazé yían aiccé de muntu na. Gazar mazé búkkor zoriya fuain ókkol mora cúru óiye en hoiyóre hoiyé bái. Toi bái, arekkán report óilde beci aró sintar bái, kiyólla hoilé Israelor torfóttu yar age zin beca beci hámla ókkol goijjé bái, e hámla ínor zoriya report onorá ziyán dekón yíanor mazé illa manúic ókkol beca beci illa kuthar uottú hámla goijjé, dhoóñr hámla goron de kutha ókkol dabi giyé, illa dabi giyé de illa kuthar tole bóle bái aijja illa 10 lóti mora lac fa giyé. 10 mora lac yar age Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya illa kuthar górot illa bánga sura illa dhoóñr dhoóñr debal ókkolor tole fa giyé hoiba 10 bái. Toi illa onorá yían loi buzí faro Israelor torfóttu hon kisimor hámla goijjé, hottór hámla goijjé bái. Ací foijjonto illa zin illa dhoóñr dhoóñr gór duar ókkol báñgi de giya zin asé, endilla feñsa ókkol illa dhoóñr dhoóñr kutha bánga ókkol asé. Ínor asó beca beci lari no fare de asé. Ótolla bóli ínor tola asó beca beci manúic ókkol asé, endilla lattat far manúic ókkol. Yíantu yar age zin macánikir larai bon gorí félaiba, e yíanor mazé beca beci faiyé. Kiyólla manúic ókkol larai bon goijjé hísabe manúic ókkole zin báñgil, ínore sáf goijjil de aró beca beci endilla lac ókkol faiyé. Endilla bái aijja endilla 10 lóti lac. Inor zoriya mani endilla sáf gorédde endilla lok faiyé, sáf gorédde kutha ókkol endilla sáf gorédde de, endilla 10 lac yar agor hámlar zoriya mara giyé de lok faiye. Toi bái onora fori ya, ente Gazar, ya onora West Bank ossó. West Bank or mazé bóle bái en giyé de cúkkurbar, ibar mazé report mutabek, onora dekó de report iyan mutabek, 300 manúic arrest goijjé, mani dóri loi giyé goi, arrest gorí bañdí bañdí loi giyé goi. Ar tará nilla ziyan West Bank or mazé Al Nasr hoiyóre ekkán ki asé bái, camp asé. Iyanor mazé, iyanottú bóle bái, endilla 300 manúic inore giraftar goijjé, arrest goijjé, baade endilla tarár gór duar ókkol, endilla beca beci gór duar ókkol báñgi felaiyé bái. Tarár gór duar ókkol báñgi ar 300 manúic ókkolore ki goijjé, arrest goijjé bái West Bank ottú bái. Te Israel ottú 7 October ottú e foijjonto endilla beca beci manúic West Bank ottú arrest gorí felaiyé, ar beca beci manúic endilla Israel IDF ókkol ziín asé guli guli endilla raid goijjé de, raid or mazé endilla beca beci manúic ókkol mari felaiyé bái. Añí to hóbor banai loi, onorare endilla manúic beca beci hoiyé de asé, endilla hailla yó uggúa endilla manúic zibá mari felaiyé hailla report or mazé onorare hoiyé. Uggúa hucca hon endilla cúndor manúic zibáre mari felaiyé, baade ibár lac fúaddó nodi loi giyé goi bái. Hailla report or mazé añí boyan goijjí, onora zai saiba. Te bái, endilla gorí West Bank or mazé endilla beca beci zulum ókkol gorí, hát din manúic ókkol ekzon duizon hámaká mari felar, muntu hás gorí ziín settler ókkol asé, ziín public Jewish ókkol asé, tará yó, tarár átor mazé Israel ottú hátiyar ókkol diyé, endilla tará yó zaiyóre endilla Folostin manúic ókkol ziín West Bank or mazé asé, tará zai perecani ókkol goré bái, mare dóre, tará goru endilla ziín sóol ókkol asé, keñca keñca sóol endilla, tará gari gura ma oin dórai de, tará gór bari ma oin dórai de, mane settler ókkole yó ze endilla zulum gorí fare, endilla zulum ókkol gorér, IDF ókkole, military ókkole gorér de to gorér. Ítara endilla gorí zulum ókkol gorér bái, West Bank ot ziín asé, inore bái. Toi bái, onora hoi faro, hár zator mazé, hár dórmor mazé hodún hámaká hom óile hom, bec óile bec, hodún gom manúic táke bái. Bekkún hono hóraf no. Onora uggúa video dekí, onora video ziya soya, iye ma so bái, Yahudi ókkole, ziín Yahudi ar West Bank or mazé endilla Jerusalem, ziín Baitul Muqaddas or elakar mazé Yahudi ókkol asé bái, onora so tará protest ókkol gorér de, Folostinor voter ókkol hátot loi Folostinore support gorér de, genocide or hélaf. Ziín genocide ókkol gorér Israel or torfottún, ín bilkul hélaf bái. Ín hélaf protest ókkol gorér de. Yián loi ekkán jinis buzá zar bái, Jewish óile Jewish hom diyére tará support gorér de endilla. Te bái ekkán jinis óile support gorá foribó. Házar házar manúic endilla hodún aijja 50,000 or uore officially manúic ar unofficially to lakor uore manúic mara giyé bái. Te endilla edin hámla gorí baade, edin zulum gorí baade yó aijjó foijjonto genocide no óiye hoó de dec beci asé bái. Hás gorí Amerikar gán to onora hoi faro. Genocide bóle aijjó no óiye bóle Folostin ókkolor uore Israele ziín goijjé ín. Te endilla Folostinor manúic mane gura bekkún fura felailé yó Amerikalla de Israelolla bóle genocide no óibo. Te bái kintu ziín insán dilolla asé bái, onora so tarár decor endilla hoor ókkol ki asé, ziín asé, janda ókkolore zolai zolai Folostinore support gorér de, gorér de ki bái, Yahudi bái. Endilla protest bái hono Arob decot dekkó no onora, Dubai mazé dekkó no hono endilla Yahudi ókkole Musolman goijjé dekkó no. Onora so, endilla onora to buza foribó bái. Etolla halot endilla Arob dec ókkolor halot aijja Yahudi ókkole dua Folostinor support or mazé bái protest ókkol gorí farer endilla. Tarár bái señsar de onora so ruki no farer tarare, kintu aijja Arob dec ókkole keéngorí ruki fán lage bái nizor decor public ókkolore. Aijja protest ókkol goittó no der, hás gorí kessú goittó no der. Te buzón, endilla Israelor bútore bái ana Folostinore support gorér de Yahudi ókkole. Te bái halot Arob decor gín onora báfo na. Te bái ekkán sobse dhoóñr report óilde bái zibá ki asé, ziyán ICJ asé, ICJ r member óilde, ziyán ki asé bái Switzerland asé, yían óilde ki ICC r member bái. Te Switzerland ziyán asé, yíanor torfóttu hoiyé de ICC r mazé mane ziyán judge asé Switzerland r under e, íbar torfóttu hoiyé de mane Israelor torfóttu ziín ki gorér, UN ore ki gorér, endilla domki ókkol der, endilla UN or hotá ókkol no manir, UN or endilla school ókkolore hámla gorér, endilla mane hár tará UN or ziín jinis ókkol asé, hás gorí fottekkán jinisor uore Israelor hélaf ham ókkol gorér, UN or hélaf ham ókkol gorér, ziín gorér Israelor torfóttu bilkul no gorá foribó, ar UN ore ki gorá foribó, respect gorá foribó, en hoiyóre bái íbar torfóttu hoiyé ziín UN or facility ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr karhana ókkol asé, ere bútore Gaza mazé school asé, endilla hána fina baçe endilla giya ókkol asé dhoóñr dhoóñr. Te ínore izzot gorá foribó UN or de, yíanolla bóle etolla hás gorí UN ore Israelor torfóttu respect gorí za foribó, en hoiyóre zibá Switzerland or ki asé bái, Switzerland or torfóttu ICC r mazé yían ki goijjé hoiyé bái. Fura duniyar mane ICC r mazé zedún judge ókkol asé, bekkúnor muúntu hotá yíanore ki goijjé hoiyé, Israelor torfóttu UN ore respect gorí za foribó, en hoiyóre hoiyé. Te bái sirif Switzerland ottu hoiyé de no, endilla British zibá UK asé bái, ítara UK ottu no hoiyé endilla giyar mazé, ICC r mazé hoiyé de mane Israelor torfóttu ziín hána ókkol goilto no der, ínore hána ókkolore goilto diya foribó, dui lombor or mazé endilla public ókkolore ki gorá foribó, basa foribó, public civilian ókkolore ki gorá foribó, ínore basa foribó, ínore hámla gorí no foribó. Ar tin lombor or mazé aiyóre hoiyé de ziín international humanitarian aid ókkol asé, law ókkol asé, humanitarian law ókkol asé, kanun ókkol asé, manúic ókkol hána finar babote mane zendilla gorí kanun mutabek gorá fore, endilla gorí gorá foribó, en hoiyóre UK r torfóttu hoiyé. Hon UK hoi faro na, ze UK ye Israelore aijjó foijjonto hátiyar diya. Ei UK ICC r mazé dile hor, UN or mazé dile, America UN or dile, ICC, mane zattu zendilla mone hoó endilla, endilla kessú eçe gottu kum marer, ar kessú eçe gottu Gazattú aiyóre yíanor mazé ki der, moris tella der. Te endilla gorí soler dé, buijjó né bái? Europe dec ókkolor tó asíl tarár furan history dé endilla. Ek dhákottú hána dibo, ar dhákottú kuri dibo. Tobe endilla ya, zibon zai endilla Folostin ókkol loi endilla bol kéla diri bái né, hás gorí. New Zealand, Switzerland, hás gorí ar Europe dec hás gorí, especially America. Te ítarar ham óilde, ek dhákottú bát don, ar dhákottú ki goron, kum mari don. Te bái endilla soler dé Folostin ókkolor uore. Te bái aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái hás gorí fottí báiye video gán share gorí hámaká support gorí zaiba. Te añí acá gorí fottí báiye support gorí zaiba de yíanoré. Te bái bec kom óile comment gorí hámaká hoi zaiba, te beci bái ende, bout bái ende hoi aiyé incállah. Te cúkuriya bái, hámaká onora dahá, añí ki bekkín dekí né, te onora comment or mazé zodi dahái do añáre, añí aró yíanoré cúndor gorí dahá zaibo, añí aró dekím. Te fottí báiye video gán share gorí support gorí zaiba. Te bái aijjar hóbor óilde eddur.